el Javi i el Jorge, que llegirem la poesia de la Marta Pessarrodona. Jo primerament el llegiré en gallec i després el continuarà la resta de la poesia en català. Diu així: poesía, una visión personal. No principio existía a palabra. San Juan, capítulo 1, versículo 1. Tal como dixo o presbítero das Mallorcas, mira o horizonte das cousas futuras. Mais alá da Atlántida unha poeta predicou que tamén polo pasado pode camiñar. Sabemos que todo vale se nada é mentira. No principio a palabra é moi alumiñada. Un súbdito británico aprendeunos que podemos envellecer aos 30 anos. A raíña dos ollos metamorfoseados en perlas nun mes de risco e crueldades variadas. Na casa un dandis que bríanos o epitafio. O frío estaba ben preto e unha poalla de melancolía. L'Àngel, el del sant poeta, el de la creu, per sort, ens va assenyalar ja de petites. Després l'hem hagut de venerar, cercar, per a cadascuna de les seves visites. Ningú no ens va prevenir de l'alt risc que corríem, ningú no ens va avisar que tot i tot canviaria. És sempre la passió. A la prosa, encara que florida, hi va l'amor. És el cim de la piràmide literària i envejosos la vesteixen de parenta captiva. Llira entre cars de la nostra tradició, del nostre cavaller, rosa amb espines que fan brollar amb sort sang divina.